Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja añára saiyúm de, yiántu ya, añáráttu oror iín de asé SSI kinara saá no foribó. Look at the pictures, foto gínor uzu só, and practice the dialogue, bade dialogue hoóre practice goró, dialogue hoóde inor yá, tuñí ekkán hoibá, añí ekkán hoiyúm, hotá hínor hoóde dialogue. Eçé duizon student asé, eggúa A ar eggúa B. Dóro, A de B mazé eggúa Hacim ar eggúa Rohim, honó híndilla gorí di faribá nam. How many children are there in the picture? Foto gánor mazé hoówa fuain asé, gura só ókkol asé, fuain asé. Hoówa asé, héen hoibar student B hoódde, there are two, hoódde duwá. Duwá só asé, héen hoiddé. Children mani só otóba fuain. Hoi faribá te eçé eggúa oronor só duwá asé diya, inore hoódde. Baade añára areggúa zai, student A arbar hoódde, is the girl tall? Is the girl tall? Maiyafua wá lamba né? Maiyafua wá lamba né mani ki hoiyé dé? Eçé maiyafua eggúa asé dé íba lamba né baiththá, héen hoiddé, eçé asé diya. Tóile, no, she isn't. She is short. Hoódde no, íba hoódde no, íba baiththá. Lamba no. Student A hoódde arbar, does he have a long hair? Ítattu hoódde lamba sul asé né? Sorry, she, he no, she, she mani híba. Híbattu lamba, híbar sulgín lamba né? Yes, she does. Ó, híbar sulgín lamba ótiya. Baade arbar hoódde, does she have curly hair? Íbar sulgín behañsura né? No, she does not. No, íbar sulgín behañsura no. She has a straight hair. Íbar sulgín uzu, behañsura no. Yára eçé sai. Look at the picture again. Foto gínor mazé arekbar só. Match the question. Sual gínoré milai do and answer, ar juab loiyaré. Sual hon, sualor hondilla juab de, sualor juab gín milai do. Ek nomboror mazé, does the giraffe have a long neck? Giraffe hoódde híbattu de asé eggúa lamba holla asé né? Giraffe hoódde inor holla lamba né héen hoiddé. Tará ibá loi hondilla milai fari héen hoilé, yes, it does. C loiyaré, C loiyaré, one loiyaré. Ói asé, hoódde íbar holla lamba de ói. How does the deer run? How does the deer run? Keéngorí hoódde mane hondilla duñre. Eggúa óroin hoódde hondilla duñre. Óroin hoódde ín hoódde bicí zoldi gorí duñre né hom duñre? It runs very fast, íba hoódde bicí zoldi gorí duñre. Híndilla óile two loiyaré, A loiyaré. Hoódde, is the zebra brown? De zebra hoódde íba hoódde brown or, brown roinga né, giú roinga mikká né? Baade eçé hoódde, no, no hoódde, it isn't, íba no, it is black. Íba de asé hala and white. Hala de dóla, hala de dóla loiyaré miyaiya sitara ari añárar hotár mazé óile. How many legs does the ostrich have? Ostrich hoódde januar íbattu théng hoán asé? Ostrich hoódde íbar yá holla lamba, íbare hoódde ostrich. Ostrich ottu hoódde duiyán théng asé, hoán asé théng, añára ehón hoán nikki eçé duiyán. Goni só tóile eçé théng hoán eçé duiyán. Baade areggúa sual asé de íba óilde, how many animals are there? Hoówa januar, háiwan asé héçe? Hoçé? Héçe hoiyé de no, hoówa januar asé héen hoiddé eçé yá. Hoówa asé beggúne, añára goni sailé ót faiyúm. Eçé sairgúa, fañssúa, sóuwa, háttúa, añcthowa. Hoówa asé? Añcthowa. Añcthowa íba yá. Añcthowa honnúat? A, B, C, baade asé de, D mazé. A, D, eight. Tóile juab híndilla gorí diba. Yes, so underline the correct word in each sentence. Sóiyi word gúare lama sentence or mazé underline gorí tolottú dair mari do, endilla gorí dair mari do ya. Iba sóiyi óile iba, iba sóiyi óile iba, iba sóiyi óile iba. Ya sai. I is aibó né I are aibó? A grade 4 student, añí eggúa sair class ot foridde eggúa student. I am aibó né naki I are aibó? Obviously tuñí zano ki aibó de? Am aibó de, am. Añí olla am aiyé de, añí olla is ó aine fare, añí olla are ó honóttot aine fare bedda. He, he lla ki aá foribó? He lla is aá foribó. Is or tolottú añára ki gorí diyum? Dair mari diyum. He is tall and thin, íte de asé lamba ar leça. He lla honóttot are aine fare, he lla honóttot am aine fare. We, we lla honóttot am aine fare, honóttot is aine fare, endilla óile are. We are friends, añára fuañijja, añára fuañijja ókkol. This, this olla am ó aine fare, are ó aine fare, is aá foribó. This is Tuza's eraser. Eraser mani óilde buzoni. This is Tuza eraser, yián de asé Tuzaror buzoni, and this Are. These ibá de asé bec. These mani iín. This mani ki? Iín. E this ibá mani óilde ekkán. Ekkán cisore buzaibó de. E these ibá mani óilde bec. These are, foila ekkán de tola is di faijjé, are diya foribó. These are my books. Iín de asé añár book. Yián tuzar buzoni ar iín de asé añár book héen goddé óite, ze hoór íte. Acá gorí eddúr óile aijja kafi, sebot lamba ói zaile gom noóibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.